IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ita panawen, ti pa nagbabasa ket nagbali na busy dagiti coming the Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter kalpasan abalay na siyang katibalik eskwela outreach da iti panangidaulo ni Miss Mona Lisa Singson iti Malampa Elementary School iti Iliti Vintar Ilocos Norte. Isayang kat tayo iti balik eskwela program iti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter. At datay nga ro dito'y Malampa Elementary School iti Barangay Malampa, Vintar, Ilocos Norte. A total of 80 learners receive school kits, dental kits, and hygiene kits. Kastamet ako iti ascorbic acid and multivitamins. Nagsayang kataymet, iti health discussion, iti proper hygiene, ken dental hygiene tayo. Kastamet, nag-distribute tayo iti food packs para iti learners ken iti parents nga imay. Again, agyamang kami kadigiti sponsors nga naayat nga ng tulong kanyami to make it possible for this Balik Eskwela program. Iti pa nagturong da iti pagadalan ket saan na mas baalan ti kinaragsak dagiti estudyante ti Malampa Elementary School kadagiti regalo nga impa iti PPHA kadakwada nagyaman dagiti mga sursuro iti Malampa Elementary School iti daytoy nga aktibidad. Pagyamanan mi tanapiliyo iti pagadalan Malampa nga nagisayang katan deto'y Balik Eskwela. So, in behalf of Malampa Elementary School, thank you very much, Philippine Pharmacists Association Incorporation, Ilocos Norte Chapter, through the leadership of Ma'am Mona. Thank you very much, Ma'am, for choosing Malampa. Ket agyaman kami, adakkel nga tulong, daytoy para kadagiti ubing tayo. Malaksid iti dayta ket nagyaman dagiti naganak kaputa makaangis na basit iti magastos kang ronana kadagiti vitamina ken school supplies para kadagiti anak da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.